Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam satu hobi. Oke, selamat datang di channel Kandang Bambu Parem. Yang baru datang dan baru nonton video ini, silakan dukungannya, like, subscribe di channel ini ya, supaya saya lebih semangat lagi membuat video-video yang lain ya. Oke, sekali ini saya akan memberikan tips cara mengobati ayam yang orok dengan sangat mudah ya, dengan yang gampang, murah. Kadangkala dengan cara pengobatan ayam yang mudah ini, banyak penghobi yang tidak tahu dan kebingungan cara mengobati ayam yang orok. Nah, kali ini saya akan membuatkan videonya yang sangat mudah dan gampang cara mengobati ayam yang orok. Yang pertama, kita siapkan dulu air hangat ya. Ini air hangat. Dan lalu korokan. Korokan itu ya harus ekor ayam ya, jangan bulu sayap, harus ekor ayam yang halus korokannya. Yang kedua, yang ketiga adalah kayu putih, memakai kayu putih. Yang pertama, korokan masukkan ke air hangat ya, bersihkan ke air hangat dulu, masukkan ke air hangat. Setelah terasa enakan, lalu ini kayu putih kita oleskan ke korokannya, kayu putihnya cukup 3 kali atau 4 kali olesan, lalu kita korokan ke ayamnya, ayam yang orok. Lendirnya akan keluar. Lakukan pengorokan sehari 2 kali, pagi dan sore ya. Dan semoga bermanfaat video ini, dan semoga ayamnya cepat sembuh, ayam oroknya. Dan salam satu hobi.